insanın sabretmesi gerekir. Sabredecek ki febeşşir-i sabirin, sabredenleri müjdele. O sabrın sahibi Allah Azze ve Celle, insan onun için sabır gösterdiği zaman sabrın mükafatını da verecek olan Allah'tır Azze ve Celle. İnsanın başına bir şey geldiği zaman insan Allah için sabrederse bütün mal mülk Allah'ındır Azze ve Celle. İnsana daha iyisini de verir. Hem bu dünyada daha iyisini verir hem de ahirette daha iyisini verir. Rabbul Alemin hem günahlara karşı koymada, hem ona itaat etmede, hem de musibetlere karşı Rabbul Alemin kalbimize sabır yağdırsın. Amin. Rabbul Alemin bizi sabırlarla beraber kılsın. Amin. Rabbul Alemin burada toplandığımız gibi cennete toplanmayı nasip eylesin. Amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.